This caption, this invitation, I believe say many people go don read am. Una go don read am, una go don see many things wey e be say e dey happen for here, which is where Lord of Flavour suppose play e part. Na another person na im dey play am for am. Another person dey play that part for am, which is very bad. Which is very bad. I do video concern the situation. So I don't know how many people will think about it. So guys, help me to share this video. The reason wey make me come out, I get many reasons wey make me come out. I get many reasons wey make me come out because the way things are going now, it's not normal again. Now, Lord of Lemon supposed to be, let me say, chief host as far as say na him wife dey do birthday. Lord of Lemon no dey available. Make una see the wickedness of human being. Your own wife dey do birthday. You never show concern. You never show concern concerning everything wey e be say dey go on since then. This girl, only she dey arrange her birthday. If not be say na wise one come dey help am, because na woman, she no go fit know everything finish. She no go fit know everything finish. You wan see the way some people dey push person to be wicked. They go carry her, they go buy drinks. So because if you give woman party to organize, they fit carry only one carton of drink. When e be say 1,000 people dey come, she go say this one go reach. But for man, go tell you based on say e know as everywhere take dey. Lord of Lemon no show concern. No even post the post am say make una help me wish my wife congratulations for her new age. Tomorrow, if this girl cut chain now, I believe say many people go rush come and say, you no dey respect your husband, you no dey do this, you no dey do this. Begin dey talk, but see wetin husband, I no go say supposed to be husband, na husband. You abandon your wife for house, and you know say this girl dey organize birthday. They follow you organize your own, and your own go successful. You no even think about them. You no even think whether the thing, whether they dey exist. You no even think. The other one, Joy dey report people video dey go, people platform dey go, dey delete people platform. Now the plan wey e be say she and Lord of Lemon put for ground, na im dem dey do so. Now chief host wey e be say dem write for here supposed to be Lemon, but dem go put wise one. Because why? For that day, Lord of Lemon fit be say e no go go there. Because this one don make me know say Lord of Lemon and Joy dey stay one place. Both of them dey the same place. Lord of Lemon and Joy, they dey the same place. They dey the same place. Na now Lord of Lemon wan go do marriage. Na now Lord of Lemon wan go do Joy marriage. Na now he wan go do am. Tell me, which person you go do am all this thing? Woman wey e be say you put for house o. Since when this matter take happen, na you be the person, Lemon, bring this saga come out for your marriage. Na you be the cause of this saga. As you wrong, na so Mary wrong. Many people dey say, okay, now make una rest for this matter. Now since then, body no let you put for one place, from one problem to another. Now come reach where, if at all say na your enemy even dey celebrate birthday, you see the picture, you go post am. Because of the bitterness wey e dey Lord of Lemon mind, e no let am take post him wife. No let am take post him wife. Where they supposed to put your name, they go put Wise One there. Because you don already let her know say you no dey come. You don already tell her say you no know whether she dey do birthday. You don let her already make her know say anything concerning you no go concern me again. Now, tomorrow, if things change now, I believe say many people mouth go come say, hey, hey, na because of this one make her dey do this thing. See, Mary, let me tell you one thing. Actually, you see this birthday now, e make you understand the kind of person. If I tell you, I say Lord of Lemon, he only know of himself, he no know whether another person dey exist. Make una forget wetin be say dem dey do for street. Those one, they use am take dey still dey pay their due, their sacrifice hard. Yes. Dem dey use am take dey do pay sacrifice hard. You pay 1 million to person, you pay 500,000, but you cannot buy a gift of 100,000 for your wife. You cannot. What kind of thing be that? Who wan hear that one? You go outside, go that person 1,700,000, be 500,000. But you cannot buy 20,000 gift for your wife for birthday. Make una dey tell us now, wetin all those money wey una dey carry dey come out. Very soon, God go expose all of una. Yes. God go expose all of una. You no go fit pay that kind of amount for person. You pay that kind of amount for person. At the end, you no go fit celebrate your wife. I don't know whether una dey understand me, my people. Make una share this video. Solar Promise, thanks for coming. Lot of them is going to regret everything because he know say he sabi cry, and you go cry river that day. You go cry river. You understand me? So you go cry river. Today, if Yul Edochie even think he go dey the position wey he dey so, he go tell the person say na dream you dey. But today, he dey crawl. He dey crawl as the guy still get name reach. Tomorrow now, I no even know the kind of something wey be say they even dey worry this Mary sef. Sometimes, because of Mary, they don delete many people page. Now, since 3 days now, they dey report my page. They dey report my, who dey do am? Na Joy Satanic, Ekwesu, Romasi Mami Water. They report all the videos they go. Report people platform. I see link wey they send to me for the other my platform. Say make I click am. Say na me una wan beguzu. Na me una wan use trick take hold. Make I click am, make una delete this thing. I no dey click any link. Even though na Facebook, I no see am. I no see am. Where you supposed to play husband role, na another person na him come dey play am lemon. Shame on you. Shame on you. Tomorrow now, if this girl decide to leave this marriage now, they go say na Wise One na him encourage her to leave. If decide to leave the marriage, e look say only where I go get happiness na to, I don already see the heart wey Wise One get, because e no dey with you again. She can choose. She can choose anybody wey be say she wan rest and follow, no marry tomorrow if no dey with you again. You no go fit stop her. If e no dey with you again, fall in love with Wise One, you no go fit stop her. You go cry, you go tire. E go do you pepper dem. I no really know the kind of problem wey you get. You just hate this girl for nothing. You take this girl, give me, wait, see what I want for peace to reign. I need that two house wey you get. Put my name. She do it, I give you everything. Still yet, still yet, you no still let her get peace. And your mind feel say you go settle down tomorrow, you go get rest of mind. Paddy, you dey play. You dey play. No rest of mind. Anything wey be, even though you dey go carry oyibo come, you see am, na the time wey you be say you take dey come out for saga, na you go still take come out. You dey rather dey come out, decide to keep my relationship away from social media. Who cares? Who cares? If you like, you make you even remove am for social media. Make we no dey see nonsense wey you dey do. Lemon, make you remove am. Make we no dey see the nonsense wey dey come out from you. Now, see wetin be say you make this girl dey pass through. Only she dey ask. Nobody know, even Joy. My mind tell me say Joy dey with you. My mind no dey even dey feel me. Joy dey with you. Because that one na that sky don be that one limit. All the ogbanje spirit, all the ogume, kayamata wey she use, everything dey work. But e no dey last. No matter the power wey you be say you use, e no go last forever. Can only taste why. Make I tell you, Joy, if na you dey under all these things dey because of juju, me I don already tell you say then you just dey waste your time. I no be God o, but I no see future with you and Lemon. Even pikin, you no go fit put for there. You no go fit put for there. You just dey waste your time. Go dey sell weave-on, dey follow person. Just go dey sell weave-on. You no get anything wey you be say you go fit do for that place. Na the destroy wey you come destroy this girl home. Na only that one be your benefit. Because Lord of Lemon now, everybody know say the guy no dey normal for now. No dey normal, really. Man wey e dey normal, you no go fit abandon your wife for how many days now? If Lemon dey house, problem for don burst. Problem for don burst. We for don hear say dem dey quarrel, the argument dey. Lemon no dey house. You dey ride, dey come out, you only have one woman for your life. Only woman, na one woman na you love. Paddy, problem no dey. Make you even get the one woman wey you love, na me I even dey. Make you get the one woman wey you love, na me dey. So that we now know say na this one dey your life. The rest we now know say hope no dey for them. Mary, see this one, this boy dey waste your life, dey waste your time. Quick take action after your birthday. If you like, dey do like draw soup, call you names. You say, okay, wahala no dey. Na you dey inside so. Na you. Life no get duplicate. Life no get duplicate. If you see wetin be say you dey pass through so, many people wey be say they don fit dey for husband house, they no go fit pass wetin you dey pass through so. Wetin you dey pass through so, they no go fit pass am. Let Lemon come tomorrow, come use hand take rub your body. You dey feel say you be small girl, dey do this thing. Your age dey go. Your age don dey go. You marry. For you to get peaceful home, now your home come become pieces. Your home come become pieces. Find solution to your problem. If na to leave the marriage will be the solution, leave. Leave the marriage. Okay? You still young. You still young. You no get wisdom. Lemon no get wisdom. How you feel say both of una go take marry? How you feel say marriage go fit come out for inside two of una? Una just do this na kangaroo marriage. Orientation no dey with una. Una just go do that kangaroo marriage. See marriage. Man dey do him own dey go. Woman dey do her own dey go. Which marriage be that one? Woman cannot talk to her husband, peacefully or let gist how our future go be. You no go see the man talk to. Or if at all say the man dey, Victor Recorder, Victor Recorder. Which kind thing be that one? Very soon, na biro and paper una take dey communicate with una sef. And you are happy. You are happy. If at all say Joy get anything wey be say e do for inside, na small. Na small. The day wey e be say Lord of Flame tell you say even im mother, im papa, no, dem no like you. Na that day you suppose to know what to do. Na that day you suppose to get plan B. I dey always tell you say get plan B for yourself. Even Joy, Ekwesu romance Mami Water, I still let that one know. Say you still get plan B. Life, this life wey we dey so, no level, e no balance. Things dey change now, now e go change. If things dey change now, now e don change. You yourself now see, you just dey do. If not be say na wise one, wey e be say e even dey console you, dey try to follow you up, or wise ones decide, make I dey with my friend. Anyhow my friend take dey, make I dey with her. You for see say you go dey call person, you no go still go answer you. You no go still go answer you. And you believe, your mind dey tell you say a day will come, everything will over. Nothing dey over. Nothing dey over. Some people dey wey dem dey put for bottle, e go be forever. Dem go put am for bottle, e go be forever. Before something go come over, you go come dey inside bondage for how many years? This one wey you dey say na bondage, Mary. Na bondage. Na bondage. The time wey e be say una, you, your husband dey tenant, una dey manage together. Now he don manage build house or buy house o. The time wey you suppose to take go feel another fresh environment, he deny you, say you no go fit enter that house. And na you be the legal wife. And you dey tell me say a time will come, juju go clear for Lemon eye. Juju no juju. Juju no dey. No, juju no dey clear. Before juju clear, you take your action. Take the way be say you. If you no go fit take this character, manage this character, take drastic action. Take drastic action against Lemon. You dey say juju go clear. Which juju dey clear? Which juju dey clear? Nothing. Who do juju kpai? Juju no dey kpai. Anytime they go still go dey renew am there. You get husband, be like who no get husband. Since how many years now? Don dey go a year, a year plus now. You and Lemon never stroll or enter the same motor. Make una dey gist dey go as husband and wife. E never come out. Which marriage be that one? Part wey e be say wise one dey play follow you. Lemon no dey play and follow you. And you are happy. You love my baby. And yes, my baby, my husband material. Which husband material? Because you, all of una eye just dey the money. Una come throway sense. Money no be happiness. Big man wife dey control millions, billions. But e go still go dey knack gate man. You wan tell me say na money you no see use? You dey home, you no get happiness. You dey marriage, you no know whether anything concerning happiness dey exist for the marriage wey you dey, and you are happy. You dey happy. Joy, let me tell you, let me tell you, Joy, Ekwesu Romance Mami Water. See, people, stay away from people channel. You don delete Matter Entertainment. Na your hand they say they see for inside. You don go delete person. Since 3 days now, you dey report all my video. I never come out. See, I never come out for you. No fit say who, I no know how you take dey o. Everybody get how you take dey. Since 3 days, you start to dey, wey I don dey delete many video wey you go dey drop, wey you dey report my video. Take time, eh? I first do video, send warning to you and your squad, evil squad. Take time. Take time. Can you imagine? Page wey e be say, yeah, the girl dey manage dey go. Una go delete the page comot. Una go delete that girl page comot. If you never talk block person for your page one day, everything wey you do, you go go scot free. If you don't ever, you and your people, when they do all those things, block person or carry person video or analyze for your platform, or even put person picture for your page, shall never be well with you. If you know insult wey person take dey build page, insult wey dey come out if you dey build page, fear no go let you do everything wey you do so. Fear no go let you do am. We go do video finish for here. We go enter out. The next thing, insult go full everywhere. Sotey I come decide not to even dey write, read comment again. If you talk truth, they go say why you talk truth. If you say okay, make you talk am the way it's supposed to be, wahala don burst. You cannot satisfy everybody. You begin dey report people video dey go. My people, make una see how person wicked. And na she dey always dey carry people video. E get three page, and that three page na people video na im dey load put. But im dey bring people video down, channel down. I will do special video for you for that one. Joy, I go do special video for you for that one. Tomorrow, I go do special video for you. But now, I no come because of you. I wan come tell to Mary. Mary, you see everything as everything dey go now. I believe say you no go tell me say you dey happy for everything wey dey play for your face. I pray, make lemon come your, even come your body. I pray. And if you dey with Joy, dem no dey come. You know, you get am for mind. Dem no dey come. And if lemon no come, if you no take drastic action, if yes o, na you wan lose o for the marriage, lose for you to get freedom. For you to get freedom. And if e happen say na you dey on top, deal with am. Cross your mind to deal with lemon. From there, you will now know say many things dey wey dey happen. Who no dey talk dey see road. Who no dey talk dey see road. Na they organize or they look for how na wise one go dey organize all those things come. Pay for drinks, they carry you, they go supermarket. Wetin your husband supposed to dey do, dey follow you. Your husband no fit do am follow another person. Na him dey do am dey follow you, another person. Now, Lord of Lemon come out now, decide to remove my relationship away from social media. If you like, use am take tie road for social media. You are your own. So, my people, God bless you all for watching. I just say make I come talk on the issue wey e be say dey go on now, as we dey talk now. Many presenters don dey talk, dey analyze this issue. Say wise one, wetin wise one dey go do as a host. Wetin una go expect? For you to greet person when e go dey house, e no go answer you. Greet the one wey e be say no dey house. Your mind go tell you say, I wish this person dey house, e for answer me. Yes, I wish e dey for answer me. That is why I see wise one name for there. Lord of Lemon no dey available. Na im dey put wise one take replace disavailable. So na so e be, my correct people. Thank you all for watching. Please share this video. Follow this page if you never follow. We dey talk am the way e be for here. The way Mary take dey single for this birthday. But I pray your God go bring your helper, wey you no go take think of anything. If you don do your birthday finish, know what to do. If at all say e come dey laugh with you, know what to do. If not, na here I dey. So guys, God bless you all. Thank you all. It's late now. Please share the video. Follow me for more update tomorrow. I dey post to una go dey watch my video, guys. God bless you. Bye. Good night, everyone.